Mastor Kasim fas óiyer ar hondilla kúci lar, nizor bibi cókot arar forda façi zaito sar. Kúciye nizor bibir forda façi zaito sar. Mastor Kasim, Mastor Kasim fas óiyer ar hon kisimma kúci lar, nizor bibi cókot arattu forda façi zar. Kúciye nizor bouwor forda yodda façi zar. Mastor Kasim zehón bái 10 kelasot fas óilo, cókot ara Mastor Kasimolla kiran diyélo. Durus kura banaiyóre mor moijja gorí erilo Mastor Kasim. Añár Kasim aile toratori buk lagile háito. Mastor Kasim bukor zala goli durus kura sabar. Mastor Kasim bou randa. Aró Mastor Kasim mor moijja durus kurar ran sabar. Kawal Sodu báiyoré 1000 gó thiañ fathar. Aró eçé tóile dui sair moinna goru zorai mela habar. Mastor Kasim fas óiyer ar hon kisimma kúci lar, nizor bibi cókot arar forda façi zaito sar. Mastor Kasim Mangala, ziyan ek boijja fara, bout bosór baade yó bái uggúa fas óil fuinní añára. Tará uzu Mangala, ziyan to ek boijja fara, 10 kelasot fas óiye de yátto no funilam añára. Boute bosór baade Mastor Kasim bái fas ói giyé goi. Boute bosór baade Mastor Kasim bái fas ói giyé goi. Iyanottún hoyek zone hoyek lainor cer forar. Moloi Faruke yó ye tora nawa borar. Mastor Kasim fas óiyer ar, Mastor Kasim 10 kelasot fas óiye. Mastor Kasim 10 kelas emtahan di fas óiyer ar, nizor bibi cókot arar forda façi zaito sar. Hon kisimma kúci ladde mukke kúli hoito no sar. 01858940033 e Mastor Kasim bibi cókot arar monor azzub, nizor cómot fas óiye de kúci ladde. Ei gana uwá ki gorér? Gola tala bánga bái, beraimma halotor mazé. Tuáñrare hoilam de dabai goríbolla thiañ do, añára dabai taibo, kittú buli beci cúndor no óito no. Hátá thiañ uçí thiañ. Ó Allah. Beci diyo, sar me aró onará lai bonus di fariyum. Zibá asé mastor, zibá asé mastor sáb, 10 kelas fas óiye Kasim. Tuñí zodi añáre no bulile añí yó tuáñr loi asím. Zibá asé 10 kelase fas óiye mastor Kasim, añár monot goille tuñí añí yó tuáñre no bulim. Ar Moloi Faruk báiye tóile kúcir uwa falar, Moloi Faruke yó cónge cónge uwa falar. Moloi Faruk báiyottún forda façi zaito sar, Molana Farukottún forda façi zaito sar. Mastor Kasim báiyor hóor guccí, Mastor Kasim báiyor bibir nam te Cókotara. Hondilla kúci óiye hóor guccí fúno tuáñra. Hóor guccí ehón bái beci azzu wala, hon kisima thiañ diye Mastor sáb Kasimolla. Kintu thiañ dilou kawal sodur ata hodún céc no bóra. Aró Mastor Kasimor hóor torfóttun céc no bóra. Tóile yíanolla kawal sodu báiye ekká, kawal sodu báiye ekká monnan gorílo andar. Mastor Kasim fas óiye ar áttun uddúa kúci lar. Ei Mastor Kasimor zara hóor guccí asé báiyain, izzot somman wala manúic añára age hóbor failam. Cókotarattú naine cóñço bái bor bái, intisab goillé ehón añár boner talot ó bái. Cókotara kúci óiye, Cókotara kúci óiye, aró Cókotara kúci óiye, nize thiañ di gana borar. Cókotara kúci óiye forda façi zaito sar, kúcir uore Cókotarar forda façi zaito sar. Mangala ek boijja fara yián ar farar nan, Cókotarar bá bafore añár torfóttu házar salam. Zedún asé Cókotarar cóñço yedde bor báiyain, añár torfóttun ehón tuáñrare házar salam. Kawal sodur torfóttu Id mubarek zanailam. Aró mace yalla Mangala ek boijja manúic, hí mace yalla Mangala zara ek boijja farar, beca beci thiañ di di soduttu cer bori zar. Mace yalla ikká saile kawal sodure fali zar. Sarmiyo no buli to yián onurot gorí zar. Mastor Kasim fas óiye ar, Mastor Kasim fas óiye ar beggúnottu kúci delar. Cókotara dilor bútor forda façi zaito sar. Górot asé Mastor Kasimottú no bái cáñla cáñli, cúnar anthi kúli diyé boinor zamailla bóli. Nizor bibi Cókotarar hánor cúnar sóra kúliyóre mela diyé. Ín yátu dil no zura. Mastor Kasim izzot ola, somman ola buza zar. Sada gari hodin gari loiyóre rastat berar. E thaimote Cókotarar forda façi zaito sar. E thaimote Moloi Farukor forda façi zar. Hon kisima kúci lager, faijja thiya kúci dehar. Mastor Kasim zibá asé, farailla rohira johar.